tveir. Þannig er allir klárir í slæðin fyrir hennan stórleik? Já, allir klárir. Engi misli? Nei, nema bara præst. Annars eru allir heilir og klárir í slæðin. Hvernig finnst þér spennustuði vera í hólm? Mjög gott. Bara mikil tilökun og spennustuði bara fínt. Æfðum ágætið sem við gerum og í dag hérna á Laugardalsvelli. Og mér finnst bara að vera fín stemming í mannskapnum. Og við höfum undirbúning bara eins og alltaf fyrir hvert leik. Men eittu sérna erum hálfu tíma fyrir leik og ekkert meira kringu það. Inter er náttúrulega kannski stærra nafn en leikpósnarnir, er þetta mikið betra lið? Ekki með að vídjóin, þeir halda bolta vel og annars slíkt, en eru ekki eins direkt í þeirra sóknarleik og leikpósnarn er og móðu vel. Þeir eru ekkert svo sem mikið að dobla kantana eins og við höfum lent í móti þessu tveim liðum og þannig eru mikið að halda boltanum inn á miðunni og spila með svona demant miðju og hérna Við teljum að við eigum að ráða ágætlega við það með okkar varnarleik. Við sjáum möguleika á morgun? Já, ég sé alveg helllegs möguleika á morgun. Síðan verður það bara að koma ljósa morgun, svo maður líti ekki illa út einnig vitulum. En ég hef bara bullandi trú á þessi liði og trú á okkar liði, myndi ég, og hérna í þessu leik á morgun. Og við spilum góða vörn og erum agaðir okkar varnarleik og það er erfitt að brjóta það aftur, eins og ég margoft talað Þannig að ég rekna ekki með það Inter Sjá okkur að margar hólur að móta okkur okkur. Það lítur að hjálpa ykkur að búast kannski ekki margir við neinu af ykkur og svona geti farið pressulösi inn í þetta. Já, nema bara við sjálfum. Við viljum fá hagsta úrslit og við viljum alveg sama hver móturinn er og þetta skiptir bara ekkert máli alveg hver móturinn er. Við viljum spila okkar leik og hérna og fá hagsta úrslit í öllum þessi leikjum og hérna þetta er náttúrulega bara fótbolti og með aga varnarleik og skyndisóknir eigum við alveg góða möguleika að fá góð úrslit í þá morgun. Breytir einhver að spila í Laugardalsvellinum ekki í Garðabæ? Nei, við fengið hagsta úrslit á grasi annars staðar heldur en á gervigrasinu heima og okkur líður vel að spila fótbolta hvað sem er. Þannig að jú, þetta er gervigrasið eitthvað svona höfum við eitthvað hérna hvað sem er. Hérna erfitt fyrir liðin að koma til okkar að spila gervigrasið en ég til að Þetta verður bara mjög skemmtilegur og góður leikur hérna morgun. Rúmlega nýju stjörnum en að styðja við bakið okkur, það ætti að vera ansi mikið fjör. Já, það verður brjálu stemming hérna morgun, ég hef við trúið því. Það verður mikið af fólki hérna frá Garðabæ og það hérna, verður gríðileg stuðningur á Silfurskeiðinni og Garðbæingum og sennilega öðru fólki sem styðir okkur hérna morgun.